indawo kula mazwi siwanikwa ngobawo Mateyu 28 kwivesi yesithandathu athi amazwi akekho apha uvukile siziselo Yesu uloyiso wathi ngoku selenziwe zonke into ezibuhlungu wangcwatywa kwaqinisekiswa amazwi ebewathetile yena ngokwakhe sithi emva kosuku lwesithathu ndizawubuya ndivuke siziselo themba loba xa kukho uYesu ndiyajoyina xa uYesu obimini bethu izinto ebezingathi zingangenzeki ziyenzeka uthi ubomi bethu busixakile busuke bube butsha bufane nomuntu obengasekho athi ngoku abantu besebencamile basuke bambone evukile athi amazwi namhlanje akekho apha uvukile siziselo Yesu njalo othi ngoku beselefila koyise